Doctor of Business. Dignissime Domine, Domine pro cancellariae et tota academia. Praesento vobis hunc verum, quem scio tam moribus quam doctrinia esse idonium. Ad gradum assequendum, doctoris in negotis. Itque tibi, fide mea praesto, totique academiae. Ibrahim Gimo. Autoritate mihi commissar, admitter te, ad gradus doctoris in negotiis, in nomine patris et filii et spiritus sancti. Master of Arts.